dort Pascal, das Buch von Markus. Seja bem-vindo em Sei nome willkommen de im Jesus. Namen Jesus. Primeira vez que ele vem numa Das ist das igreja, erste Mal, wo er in einer Gemeinde kommt. Deus seja louvado. Und Gott ist Ele é gut. bem-vindo em nosso meio Er ist willkommen in unserer Mitte, para estar adorando o Senhor. Gott anzubeten. Amém? A Bíblia diz que onde estiver duas Die Bibel sagt, wo eins, ou três reunidos no nome do Senhor, zwei oder drei in meinem Namen sind, Ele está presente. ist er mitten uns. Então, oramos a Deus. Wir beten zu Gott. Pai Santo, em nome de Jesus, Vater, im Namen Jesus. nós queremos te Wir agradecer danken dir por mais uma manhã für diesen Morgen, de oportunidade diese de Möglichkeit, estarmos na Tua die du presença. uns gibst in deiner Pai Gegenwart. Santo, nós queremos te pedir Vater, wir bitten dich. muito obrigado Vielen Dank por esta manhã. für diesen Morgen. Vamos louvar a Ti. Wir beten dich an. Recebe a nossa Nimm adoração. unsere Anbetung Recebe a nossa Nimm presença unsere na Gegenwart beleza da Tua in santidade. der Schönheit Pai Santo, nós deiner queremos Herrlichkeit. te pedir, Vater, wir bitten venha dich. com Teu Espírito Komm mit deinem Santo Heiligen Geist realizar, und erfülle concretizar weiterhin a Tua deinen vontade Willen em nosso meio. in unserer Mitte. Em nome de Im Jesus, Namen Jesus. nós te Wir pedimos. bitten dich. Espírito Santo de Heiliger Deus, Geist Tu tens a Gottes, liberdade du hast die de fazer a Freiheit, Tua deinen vontade Willen zu tun, esta manhã, heute de Morgen, fazer o Teu querer deinen Willen zu tun. em o nome de Im Namen Jesus. Jesus. Se Tu quiseres curar, Wenn du Tu heilen podes willst, curar. dann heilen. Se Tu quiseres batizar com Teu Wenn Espírito, du taufen willst Tu mit podes deinem Geist, dann batizar. Se Tu taufe. quiseres derramar do Teu Wenn Espírito du deinen Geist com ausschütten grande willst, abundância, mit viel Tu Kraft, podes du darfst derramar. es tun. Pois Tu és o nosso Denn du Senhor, bist unser Tu és o Herr, nosso du bist Deus. unser Gott. Perdoa as nossas falhas, Vergib unseren perdoa os Fehlern, nossos pecados, vergib unsere pois somos Sünden, todos denn wir sind pecadores. alle Sündiger, Herr. Mas o Teu Aber sangue, Jesus, dein o Teu sangue que foi derramado na cruz do der für uns Calvário, vergossen é aquele que worden nos ist, purifica, ist derjenige, é der uns aquele que nos reinigt, santifica der uns de reinigt todo o pecado. von aller Que Sünde. o Teu sangue, Dass Senhor, dein Blut sobrevenha sobre os nossos soll in corações, unserem Herzen sobrevenha kommen, sobre as nossas in mentes, unseren Gedanken, sobrevenha sobre a nossa in vida unserem e Leben nos purifique und continuamente wasche de uns todo o von pecado. aller Sünde. Ó Senhor, Vater, nós wir reconhecemos que erkennen, Tu morreste na dass du cruz por nós gestorben bist e a am Kreuz Tua graça foi und dass deine manifestada. Gnade Nenhum manifestiert de wird. nós somos dignos, Keiner von uns war das nenhum de würdig. nós somos dignos, Keiner von uns war mas das a Tua würdig. Aber graça deine tem nos Gnade alcançado. hat uns E nós somos gratos a Ti Wir danken por esta dir graça, für diese por este Gnade, amor. für diese Nós Liebe. somos gratos Wir a danken Ti dir por essa für diese oportunidade. Möglichkeit. O que seria de Was nós wäre aus uns, se não fosse o wenn Teu es nicht amor? deine Liebe O que wäre? seria de Was nós wäre aus se uns, não fosse a wenn es Tua nicht deine misericórdia? O que seria Barmherzigkeit de wäre? nós Was wäre se aus não uns, fosse o Senhor? wenn es nicht der Herr Aqui wäre? estamos Hier sind pela wir Tua misericórdia e pela Tua graça, durch deine pelo Gnade. Teu amor. Por isso te adoramos, Darum beten te wir. glorificamos Wir e te verherrlichen dich. exaltamos. Em nome Em do nome Pai, des em nome do Vaters, Filho des Sohnes e do Espírito und des Santo, Heiligen nós Geistes. abrimos esse culto Wir em eröffnen nome den de Gottesdienst. Jesus. Amém. Die Nummer 1. Heilig, heilig ist das Lamm Gottes, das geopfert wird. Lob und Ehre sei dir, König, auf den Gnadenthron. Heilig, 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 ist der Gott allmächtig, der was du bist und der da kommt. Halleluja! Die ganze Schöpfung singt und preist dich, der König. Du bist für alles Herr und ich bin dir Herr.
Jesus, meine Hoffnung lebt. Jesus, meine Hoffnung 15. Ah, okay, Du bist der Abgrund, der uns hält. Du Gott der Gipfel, der vor dir lag. Oder Verzweiflung sah ich zum Himmel, du nach dein Name liegen. Und in das Dunkel an deine Güte seh ich die Schatten, die fliegen, die Nacht bezwungen, der Siegerungen, Jesus, meine Hoffnung lebt. Unvorstellbar ist deine Gnade, so unbegreiflich ist deine Lust. Der Herr der Zeiten verließ den Himmel, nahm sich meine Scham und Schuld. Das Gott bezeugt es, mir nicht vergeben, der König selbst, nein, ihm sein Kind. Er ist mein Retter und ich gehöre ihm. Jesus,
Stimme hast du verkündet, kein Grab hat Monat mehr auf mich. Amen. Dann kam der Morgen, so wie verheißen, ein toter Körper ins Neue war. Halleluja. Mit lauter Stimme hast du verkündet, kein Grab hat Monat mehr auf mich. Jesus sagt, ich Halleluja, dass der Herr der Freiheit gab. Halleluja, er besiegte Tod und Grab. Alle Ketten sind gesprengt, vor dem Gott der Rettung bringt. Jesus, meine Hoffnung lebt. Halleluja, preis den Herrn der Freiheit gab. Halleluja, er besiegt den Tod und Grab. Alle Ketten sind gesprengt, vor dem Gott der Rettung bringt. Jesus, meine Hoffnung lebt. Jesus, meine Hoffnung lebt. Halleluja, preis den Herrn der Freiheit gab. Halleluja, er besiegt den Tod und Grab. Alle Ketten sind gesprengt, vor dem Gott der Rettung bringt. Jesus, meine Hoffnung lebt. Jesus, meine Hoffnung lebt. Halleluja. Amen. Das leere Grab. Halleluja. Danke, Jesus. Danke für deine Opfergabe, Jesus. Weil Jesus lebt. Ist schon ganz am Ende. Also, Ist frei. genau, das war der Außenlicht. Okay. Gott liebt uns sehr. Er sagt Jesus, den kein Mensch verloren geht. Er starb für dich, hat uns vergeben. Das leere Grab ist ein Beweis, dass Jesus lebt. Weil Jesus lebt, lebe ich am Morgen. Weil Jesus lebt, fürchte ich mich nicht. Jesus, ich weiß, du gibst die Zukunft. Mein Leben hat Sinn für mich, weil nur mein Jesus lebt. Und wenn auch je die Welt verlassen, mein Schuld auf Erden vorübergeht, dann wird der Tod zu Siegen mächtig. Dann seh ich Jesus Angesicht, die Herrlichkeit. Jesus lebt, lebe ich auch morgen, weil Jesus lebt, fürchte ich mich nicht. Jesus, ich weiß, du kennst die Zukunft. Mein Leben hat Sinn, weil du bei Jesus lebst. Halleluja. Jesus lebt.
Und er ist in unserer Mitte. Halleluja. Amen. Danke, Jesus. Gott ist so gut. Schon ein großes Lied. Okay. Da. Ja, tanz mit, Chiara. Tanz für Jesus, Chiara. Ja. Halleluja, im Namen Jesus. God is so good. God is so good. God is so good. He is so good to me. Liebt mich sehr. Halleluja. Liebt mich sehr. Liebt mich sehr. He is so good to me. Jesus ist hier. Jesus ist hier. Jesus ist hier. He is so good to me. Sorgt für mich. Sorgt für mich. Sorgt für mich. He is so good to me. Ich folge ihm. Ich folge ihm. Ich folge ihm. He is so good to me. Jesus ist Herr. Jesus ist Herr. Jesus ist Herr. Er ist so gut zu mir. God is so good. God is so good. God is so good. Er ist so gut zu mir. Was gibt's noch? Was ist noch? Gott ist der König. Gott ist der König. Gott ist der König. Gott ist der König. Er ist so gut zu mir. Was noch? Mein Papa. Er ist die Hoffnung. Er ist die Hoffnung. Er ist die Hoffnung. Er ist so gut zu mir. Er ist der Vater. Er ist der Vater. Er ist unser Vater. Er ist unser Vater. Er ist so gut zu mir. Er ist der Barmherzig. Er ist der Barmherzig. Er ist barmherzig. Er ist so gut zu mir. Halleluja. Gott ist so gut. Gott ist so gut. Gott ist so gut. God is so good, er ist so gut zu mir. Halleluja, Amen. Feier Jesus. Okay. Zwischen Himmel und Erde ist ein Weg, und ein Kamm zwischen Licht und Finsternis in dieser Zwischenzeit. In dieser Zwischenzeit. Mitten in dieser Welt, doch nicht vor dieser Welt. Wir gehören zu dir und das sind wir noch nie. Zwischen Himmel und Erde hängst du da, ganz allein und verlassen im Menschen. Zwischen Himmel und Erde ausgelöscht.
Wir gehören zu dir und das sind wir noch hier. Hängt nicht mehr zwischen Himmel und Erde. Du dort, hat man ein gelassen von Mensch und Gott. Zwischen Himmel und Erde ausgestreckt. Dort am Kreuz. Zwischen Himmel und Erde lebst du dort. Und die Wolken sind stolz in dieser Ort. Und jetzt ist mit dir dort am Kreuz. Halleluja, danke Jesus. Chiara, zumane. Ich kann jetzt spielen, spitzt mir alles. Es ist überhaupt mehr, aber A glória seja dada a Jesus. Meus irmãos, Halleluja. hoje nós vamos participar da Santa Heute werden wir Ceia, ein Abendmahl machen, do corpo de Cristo. der Körper von Christus. Eu não sei o que você passou essa Ich semana, weiß nicht, was du diese Woche erlebt hast, mas eu sei que todas as vezes que nós vamos fazer algo para Deus, aber ich weiß, dass jedes Mal, wenn wir was tun für den Herrn, o nosso adversário espiritual, der Feind, ele sempre vai tentar colocar em nossos pensamentos wird immer versuchen, in unser Herzen de einzulegen, que nós não podemos, dass wir es nicht können, de que nós não somos dignos o dass wir es suficiente nicht würdig wären, de participarmos den do corpo de teilzunehmen am Cristo Körper des ou de Christus fazermos algo oder para etwas zu Deus. tun für den Herrn. Isso aconteceu com os maiores homens de Deus. Das geschah auch mit den Männern Gottes. Martinho Lutero, Martin Luther, uma certa vez, eines Tages, ele estava orando em sua casa betete in seinem Haus. e naquele dia ele ia participar da Und an Santa diesem Ceia. Tag sollte Abend wahrnehmen. E ele estava orando, Und betete. e ele orava, Als betete, e a Bíblia, segundo a história, diz que até hoje nach der Geschichte bis heute, tem a casa de Martinho ist Lutero das lá na Haus von Alemanha, Martin Luther as in marcas Deutschland do seu joelho no chão, noch Kniedruck. e ele estava orando, Und betete orando, und betete. e o seu adversário espiritual Der apareceu Teufel para hat ihn ele erschienen e disse: und sagte, você acha que Deus te perdoou tudo que você glaubst fez? du, Gott hat dir verziehen alles, was du getan hast? E o inimigo começou a mostrar uma lista muito grande Und der Teufel zeigt eine große Liste de tudo quanto ele tinha für feito all das, was já, er schon getan hat, de coisas ruins. von schlechten Dingen. E ele ficou quieto ouvindo. Und hörte das an. E o inimigo falou: você fez isso, Und der Teufel sagt, du hast você das fez gemacht, aquilo, du hast dies getan, o ano retrasado você fez letztes isso, Jahr hast du das mês gemacht, passado você fez aquilo, hoje você fez isso, e mostrou uma lista muito und grande. eine ganz große Liste. E ele olhou Und er schaute para aquele inimigo espiritual que estava aparecendo para ele Feind an, e disse: tu disseste bem du verdade, sagtest wahrlich, eu fiz tudo isso. ich habe das alles getan. E ele usou a epístola de 1 João capítulo 2, Und versículo er hat 1. benutzt das Wort in 1. Johannes. E ele disse: é verdade, eu Er fiz sagt, tudo ja, isso. es ist wahrlich, ich tat das alles. Mas o sangue de Aber das Blut Jesus Jesus me purifica hat de mich todo reingewaschen von pecado. jeder Sünde. Mas o sangue de Jesus Aber das Blut me Jesus purifica hat de mich todo reingewaschen von pecado. aller Sünde. Amen, Halleluja. Nenhum de nós, irmão, Keiner von uns somos dignos. wäre es würdig. Nenhum. Keiner. Você pode Du orar, kannst você beten, pode du jejuar, kannst fasten, você pode renunciar a isso, du kannst renunciar die Dinge aquilo. verlassen. Nenhum de nós somos dignos. Keiner wäre es würdig. Agora a graça de Aber Deus die Gnade des que Herrn, nos alcançou. der uns Então, verlangt eu não hat. sei o que você tem Ich passado na weiß sua nicht, was du semana. in dieser Woche erlebt hast. Não sei o que o inimigo tem tentado lançar sobre ti. Ich weiß nicht, was der Feind dir Mas eu quero te auf dich dizer, getan hat. que o Ich möchte sangue dir de sagen, aber Jesus dass das Blut des te Herrn purifica dich reinigt de todo von pecado. jeder Sünde. O sangue de Das Blut Jesus Jesus te purifica wäscht dich de rein todo von pecado. jeder Sünde. Não adianta o inimigo tentar Der colocar Feind você kann para baixo. kommen und versuchen, dich Não adianta o niederzudrücken. inimigo querer te Der acusar. Feind kann Não kommen und dich adianta o inimigo verurteilen. querer te Der apontar Feind kann kommen und auf Finger auf dich e falar zeigen para você: você não pode, und sagen, du Você não é schaffst es nicht, digno. du bist es nicht würdig, você não vai participar. du wirst nicht teilnehmen.
Você é uma nova Du bist eine criatura neue em Kreatur Cristo in Jesus. Christus Amen. Jesus. Nenhuma condenação há Es gibt nichts para aqueles que estão em Cristo für Jesus, diejenigen, die in Gott que sind, não andam segundo a carne, die nicht nach dem mas Leben, segundo o Espírito. nach dem Geist Então leben. você é mais do que Du bist vencedor em mehr als Cristo ein Jesus. Sieger in Christus Jesus. O seu passado passou. Deine Vergangenheit ist Você é vergangen. uma nova Du bist pessoa eine em neue Jesus. Person. E a graça te alcançou. Und die Gnade hat dich erreicht. Você está Und purificado du bist pela reingewaschen. palavra de Durch Deus die Wort e pelo Gottes. sangue Und de durch das Jesus Blut von que foi Jesus. derramado Ja. na cruz do Calvário. Für uns ausgeschüttet Todas as vezes que o inimigo tentar te acusar de algo, Immer wieder, wenn er Teufel versucht, todas as vezes que o inimigo tentar te colocar para baixo na sua mente, dich runterzudrücken, porque a nossa mente, weil unsere Gedanken, a nossa mente é um campo de batalha. ist einen Kampf. E se nós darmos lugares aos pensamentos negativos, Und wenn wir das Negative reinlassen, nós vamos ficar totalmente abatidos. dann werden wir traurig. Nós vamos Wir desistir. werden aufgeben. Nós vamos parar. Wir werden aufhören. Vamos estacionar. Wir werden stehen bleiben. Mas ouça a voz de Deus. Aber höre Gottes Creia na Stimme. palavra. Glaube an das Wort. Você é uma Du nova bist eine criatura. neue Kreatur. Nenhuma Es condenação há. gibt nichts mehr Romanos gegen 12. dich. Para aqueles que Für estão em Cristo diejenigen, die Jesus. in Christus sind. Nenhuma condenação Es há. gibt nichts Para mehr aqueles que gegen dich. estão em Cristo Für Jesus. diejenigen, die in Que não andam Christus sind, segundo a carne, mas segundo o Espírito. die nach dem Geist leben. Eu quero abrir a oportunidade. Ich gebe jetzt die Se Möglichkeit, você quiser falar alguma wenn du was coisa sagen willst, concernente à Santa Ceia, beziehungsweise über den concernente o corpo de das Cristo, Abendmahl, über concernente den Körper o Christus, que você tem passado, über das, was du erlebt hast. se você quiser compartilhar, Wenn du es uns weitererzählen willst, falar alguma coisa, você pode vir aqui na dann frente, komm nach vorne. em nome de Im Jesus. Namen Jesus. Okay, claro, tem uma pergunta. Danke, obrigada, pastor. Muito bem. Ich möchte kurz ein Zeugnis an, nicht von mir selber, sondern von Freitagabend. Ich wollte ein Zeugnis geben, nicht von mir selber, aber vom Freitagabend. Freitagabend waren wir Rabbi Benjamin besucht, der kommt aus Lettland. Am Freitagabend hat Übersetzt auf seine Sprache. sexta-feira a gente foi para um prédio que deu o Prediger Benjamin, ele é do país de Lettland. Rabbi Benjamin ist ein Jude und messianischer Jude, also wie Jesus. Messiano judeu, ele é. Und ich habe ihn vor 6, 7 Jahren habe ich schon kennengelernt. E há 6 a 7 anos atrás eu conheci ele. Da hat er mich gesalbt und hat gesagt, ich war Jakob, jetzt bin ich Israel. Ele fez óleo, né, ungiu, e disse que ele era Isaac. Ich war Jakob, jetzt bin Ele ich era Israel. Jacó e agora ele é Israel. Und es hat sich schon sehr viel geändert. Erst hat es mal gecrasht. Erst ist mal relativ viel passiert noch, aber Gott ist gut, oder? Man steigt immer und Gott Mudou muita coisa na minha vida, tem mudado ainda mais. O Senhor é bom. Aber genau, und jetzt über den Rabbi Benjamin. Der Rabbi Benjamin ist jetzt 70 Jahre alt geworden. E esse Rabbi Benjamin, completou 70 anos. Ja, und vor 4 Jahren weiß ich noch, das hat mir mein Freund Sandy gesagt, er hat einen Herzinfarkt bekommen. Há 4 anos atrás ele sofreu um ataque cardíaco, que contou o pastor que é amigo dele Und também. das war wirklich nicht eine einfache Situation. E não foi nada fácil, não é uma situação fácil. Aber Gott hat ihn so geheilt und hat noch mehr Mas o Senhor curou ele, deu mais mit dem Evangelium gesegnet. Und sobre o Evangelho. Ele é tão abençoado com o Evangelho, esse Rabbi Benjamin. er war jetzt in Afrika, in Nigeria und in Ghana. Ele esteve agora na África, em Nigéria e em Ghana. Und
Jesus hat selber gesagt, oder? Es werden noch andere viel größere Dinge tun, die er getan hat. Jesus falou com ele, disse que ainda vai ter coisas que ele já fez e coisas mais grandes que ele ainda vai poder fazer. Und wenn Rabbi Benjamin sieht, der denkt manchmal, das ist verrückt, oder? Quando a gente vê ele, pensa, ele é um pouco doido. Aber er hat immer gesagt, wenn jemand kommt und dich bedroht, er ist bedroht worden mit Messer, so lange Messer von 6, 7 Leute in Ele Afrika. contou a história que chegou, ele estava no hotel lá e chegou uns homens com faca dessa altura, desse tamanho e para matar ele. Und er ist ihnen nur begegnet und hat gesagt, mit Liebe, er hat gesagt, ich liebe euch, Gott liebt euch. E ele disse que no lugar dele ter medo desses homens que queriam matar ele falou, Jesus Cristo ama vocês. Und die sind alle gegangen. E esses homens, eles foram embora. Und der Rabbi Benjamin hat uns erzählt von Minimum drei waren. Rabbi Benjamin contou de pelo menos três situações. Von 3 Situationen, wo ihm gesagt worden ist, da ist jemand gestorben. 3 situações que alguém ligou para ele e disse que alguém tinha morrido. Und der Rabbi Benjamin hat gebetet und der Herr hat ihm gesagt, die sind nicht tot, bete dafür. E ele, através do telefone, ele orou ao Senhor. Oder sie beantworten. Essas pessoas tinham morrido, mas ele orou para essas pessoas fortemente. Und sie sind alle wieder aufgeweckt worden. E ele só escutou por telefone que as pessoas ligaram de volta dizendo que Eine Frau, die wurde schon im Sarg im Auto weggeführt. ressuscitado. Eine Frau wurde im Sarg im Auto weggeführt. Uma das mulheres, elas já estavam levando já para essa geladeira lá, o corpo dela. Und Benjamin Rabbi hat gebetet, hat es proklamiert in Jesu Namen, sie lebt, Leben in den Körper. E o Rabbi Benjamin, ele orou e ele disse, não, essa mulher, ela vai viver, ela está viva. Ele proclamou. Und die Frau hat angefangen, im Sarg zu lachen. E essa mulher começou a sorrir dentro desse caixão. Und Jesus hat sie wieder zurück ins Leben geholt. Jesus deu a vida para ela novamente. Weil Jesus das kann, weil Jesus der Herr ist übers Leben. Porque Jesus pode, ele é o rei da vida. Weil Jesus jedes einzelne kleinste Elementarteilchen zusammenhält im gesamten Universum. E ele segura todos os elementos mais pequenos que existem no universo, ele tem tudo na mão. Und wenn Gemeinden glauben, irgendwelche Leute, diese Sachen gibt es nicht mehr, sie sind gestorben, die sind nicht gestorben. Benjamin Rabbi ist der lebende Muita Beweis. gente fala que essas coisas não acontecem mais, mas não, nada, essas coisas do Senhor não estão mortas, acontecem ainda hoje. Und ich bin sicher, dass wir das auch erleben werden. E eu tenho certeza que a gente ainda vai ver muitos milagres. Glória a Deus. Bevor uns der Herr holt. Antes que o Senhor venha buscar a gente. Halleluja. Amen. Darf ich noch schön einstufen? Pascal, ich habe vorher dich die ganze Zeit gesehen, oder? Ja. Und ich hab mich gesehen, wie ich jung war, so wie du. Ich war so rebellisch früher immer, oder? Ich möchte nur sagen, der Herr hat zu mir gesagt, dass du ein ganz großes Herz hast. Und genau, du sollst richtig in dein Herz reinhören, auf ihn hören. Ich war auch sehr rebellisch immer und habe auch, genau, es ist einfach den Eindruck, wo ich gehabt habe, das würde ich einfach sagen. Ein ganz, ganz großes Herz. Und, genau, möchte ich das sagen. Amém. Glória seja dada a Deus. Nosso Deus, irmãos, Ele é o mesmo de ontem, de hoje e para todo sempre. Gott ist gut. Quando Jesus morreu na cruz do Als Calvário, Jesus gestorben ist am Kreuz, o véu foi rasgado de cima a baixo. ist es der Vorhang zerrissen worden. Qualquer um que quiser acessar diante do Santo dos Santos, Jeder, hoje der pode. vor dem Heiligen kommen will, Qualquer um que quiser ter comunhão com Deus, jeder, pode. der mit Gott sein möchte, Qualquer um que quiser ter poder de Deus, jeder, der pode. Kraft möchte, kann Qualquer um que quiser erhalten. ter unção de Jeder, Deus, der Salbung pode. will, kann Isso vai Salbung depender erhalten. da sua entrega e da sua fé. Es kommt immer nach dem, was du ihm gibst, was du tust, was du Deus é o mesmo. Deus é o Gott mesmo. ist der Gleiche. E para o reino dos céus, Und für Gottes para Reich, aqueles que estão no reino dos céus, diejenigen, die in Gottes Reich sind, ver uma pessoa ressuscitar jemand zu sehen, der auferstanden é ist, uma coisa simples. ist etwas Ver um Einfaches. paralítico andar Für jemand, der nicht laufen kann, é wieder uma laufen, coisa simples. ist einfach.
Porque você faz parte de um reino. Weil du gehörst zu E diesem nesse Reich dazu. reino, o poder de Deus é Und diese manifestado. Kraft wird manifestiert. Constante. Agora, não são todos que têm a fé para isso. Nicht jeder hat aber den Glauben dafür. Não são todos que acreditam nisso. Nicht jeder glaubt daran. Eu já vivi isso muito Ich habe das schon oft erlebt. no In Brasil, Brasilien. aqui um pouco. Hier ein bisschen. Jesus teve cidades que ele entrou, Es gab Staaten, que in die ele teve Jesus que reinging. sair daquela cidade. Und dass er raus musste Porque a aus diesem Stadt. incredulidade do povo era tão Weil die grande Menschen que ele não Unglauben podia waren. fazer nada. Dass er nichts tun konnte für diejenigen. Mas quem está no reino, Aber wer im Reich quem dazugehört, tem comunhão com Deus, wer mit Gott läuft, isso é uma coisa simples. ist einfacher mit Gott verbunden. O paralítico levantou. Ein Gelähmter ist Nosso Deus aufgestanden. é poderoso. Wir glauben an das Alguém Wort. Unser ressuscitou Gott da ist morte. mächtig. Jemand ist vom Normal, Tod nosso Deus é auferstanden. Das poderoso. ist normal, weil unser Gott allmächtig ist. Ele faz essas coisas. Er tut diese Dinge. Isso não pode ser novidade para nós, porque o nosso Deus, Unser Gott, ele sempre fez er hat das e immer ele getan. continuará Und fazendo er essas wird es coisas. weiterhin tun. Agora, isso depende da vida do homem com Deus e da vida da mulher com Deus. Por que eu falo Es isso? kommt drauf an, wie wir verbunden Verbunden mit sind diesem mit Jesus Jesus. Glauben. In unserem Glauben, ja. Porque a unção de Deus, Weil die Salbung o que é a unção de Was ist die Deus? Salbung? A unção de Deus é uma Salbung presença ist eine sobrenatural, Gegenwart, übernatürliche, capacitadora. der uns ausrüstet. Quando Jesus chamou os 12 lá em Jesus Lucas ruft 9, in 12. Kapitel, Lukas 9, ele deu essa unção und er para os gibt discípulos. ihnen diese Salbung, Era poder Kraft, e autoridade. Autorität, Poder para expulsar demônios, Dämonen autoridade para curar. auszutreiben und die Menschen zu heilen. Esse era o poder sobrenatural. Das war das Jesus Übernatürliche, tinha dado para os discípulos. die Jesus den Jüngern Agora, gab. Por mais que Jesus deu, Aber auch não wenn se Jesus manifestou gibt, em todos esse nicht bei poder. allen hat es sich Porque nem todos que manifestiert. receberam acreditaram. Weil nicht jeder hat es wahrscheinlich geglaubt. Tomé era um. Só Thomas war acreditava se einer. visse. Er glaubte nur, wenn er sah. Tem pessoas que hoje são assim. Und es gibt Menschen, Eu die só immer noch acredito se so eu vejo. Só acredito glauben, se eu nur wenn ich vejo. es sehe. E nós queremos Und wir glauben, sem precisar ver. Porque nós Ohne temos dass o wir poder sehen. da palavra. Amém? Amen. Mais alguém quer falar alguma coisa? Will noch jemand Fala was a sagen? verdade. Vem em nome de Jesus. E eigentlich wollte ich gerade nicht sagen, mas eu não queria dizer nada. Verstehst du ganz gut Deutsch? Ah, okay, dann kann ich Deutsch sprechen, né? Ah, der Pastor. Eu não queria dar o meu testemunho. Fala português também. Okay, mas eu não queria dar meu testemunho. Ich wollte eigentlich mein Zeugnis nicht geben, aber mein Herz ist so berührt, weil ich schaue immer den Pastor im Facebook, was er seine in der Kirchenzeit schreibt. Und der Pastor escreveu no site dele, no Facebook, essa semana, hat geschrieben, wenn du krank bist, wenn du Sucht hast, wenn du Krankheit oder Dinge hast und Hilfe brauchst, komm zu uns. Ele escreveu, né? Se você tem doença, se você tem vários tipos de problema, venham aqui. Ele convidou, né? Venham, vocês que estão com muita coisa assim, difícil, venham nos visitar no domingo na casa do Senhor. Er hat gesagt, kommen hier. Und das hat mich so berührt, weil Stefan ist aufgestanden und hat sein Zeugnis über diesen Mann, diese Rabbi, der Benjamin, diesen Mann mit dem Vollglaube, wie jetzt gerade der Pastor jetzt gesagt hat. O pastor falou sobre o importante da fé. E Stefan hat das Zeugnis gegeben, ele prestou testemunho o que o Senhor, wie der Papa, über diesen Mann wirkt, trabalha, como o Senhor trabalha através desse irmão. Und das finde ich so schön, die Verbundenheit, enche meu coração
de ter olhado que o pastor wie der Pastor eigentlich das in seiner Facebook-Seite geschrieben hatte, Stefan seine Zeugnis gegeben. Em Grunde geht alles um Jesus Christus. Em tudo, no final das contas, tudo vai na meta para o Senhor Jesus. Onde, as Zeugnis von mir, testemunho meu que eu quero ainda falar é que esse Rabi Benjamin, ele não teve só muitas histórias para contar. Hat nicht nur Geschichte erzählt, aber die Freude. Ele falou com alegria. Quando ele queria curar alguém, ajudar, orar, ele bate o pé no chão. Tat mit dem Fuß auf den Boden. Ist glücklich. Ele é feliz. Ele faz, es war so viel Freude, muita felicidade. Ein Glaube. Ele faz a fé dele que está aqui dentro, fica cheia de vida. Halleluja. Macht, dass die Glaube, die bei ihm da ist, ganz lebendig wird. Und das hat mir so viel Energie, so viele Kraft gegeben, einfach zu wissen, me deu muita energia para saber que às vezes nós falamos muito, oramos sempre de cabeça baixa. Sempre beten immer mit Kopf nach unten und leise und so. Und manchmal ist tatsächlich gut. Às vezes é realmente bom quando a gente mostra a felicidade, vem de saia, de cravo de mulher. Quando o Senhor mostra a felicidade, o poder que Ele nos dá através do Espírito Santo para operar. Glória a Deus. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Em questão de, irmãos, de demonstração, eu vou explicar para os irmãos como funciona isso. No Brasil, eu tenho mais de 300 pastores que são amigos. In Brasilien habe ich ganz viele Freunde. A maioria deles são usados no poder. Und jeder wird gebraucht in der Kraft. Só que cada um demonstra de uma maneira. Aber jeder zeigt es immer anders. Cada um tem um sistema de demonstrar como Deus se manifesta. Jeder hat eine Art, wie gebraucht wird. E todos são usados por Deus. Aber jeder ist gebraucht. Por exemplo, eu conheço Ich kenne einen, que Deus usa ele muito na cura de vinho. Gott gebraucht ihn sehr stark in der Heilung. Muito. A pessoa pode chegar lá morrendo. Kann hinkommen, Se fast ele colocar as mãos diante das câmeras, ele coloca as mãos e ele só fala, Deus, cura essa sagt nur, pessoa. Gott heile die Acabou. Person A entfernt. pessoa é curada. Die Person wird Agora eu conheço outro que também é bem usado por Deus. Só que esse já se demonstra diferente. Ich kenne auch andere, die auch gebraucht werden. Quando ele ora, Wenn betet, Deus levanta os paralíticos, Gott tut dann cego die enxerga. Blinden Só que ele já é diferente. Ele Aber er ist pula, anders. Er ele juckt, sapateia, macht so, ele roda. Então assim, dreht sich im isso Kreis. é o sistema de cada pessoa, Jeder ist anders. como se comporta Was sich quando o manifestiert. poder de Deus é manifestado. Sie Por exemplo, manifestiert. se eu ver um paralítico Wenn ich zum levantado, Beispiel sehe, einer, der laufen kann, wieder der eu vou ficar alegre, Ich werde porque eu já vi muito isso. Ich habe das oft gesehen, Agora, eu não vou pular, aber ich werde nicht springen, eu não vou rodar, ich werde nicht eu não vou herumspringen, gritar. ich werde nicht schreien, Por quê? Porque eu já sou acostumado a ver isso. weil ich schon gewohnt bin, das zu sehen. Agora, assim, outros já têm esse comportamento de ver o poder de Deus se Aber manifestar andere e de pular, haben diese Art, de dass sie rodopiar. Não que seja errado, mas cada um, por exemplo, se você receber uma notícia Wenn du eine, que você ganhou alguma coisa, vamos supor, você recebe uma notícia, eu ganhei 5 milhões. du erhältst eine Nachricht, ich habe 5 Millionen Cada pessoa vai se comportar de uma maneira com essa notícia. Uns vão falar, tá, eu ganhei, ó, que bom. Ele está falando muito rápido. Jeder will sich verschieden verhalten. Jeder will sich verschieden verhalten. Yeah, cada um vai se comportar de uma maneira. Jeder wird sich anders verhalten. Se você tiver a notícia que recebeu 5 milhões, cada pessoa ouvir isso, Hörst du, hast 5 Millionen gewonnen, vai se comportar de uma maneira, sim ou não? dann wirst du dich Uns vão verhalten. chorar, outros vão Andere desmaiar. werden weinen, andere werden umfallen.
Outros vão falar, tá bom, que felicidade que eu ganhei. Vão ficar Andere werden simplesmente sagen, assim. oh, schön, dass ich gewonnen habe. Então, dependendo do sistema da sua mente, do seu corpo, é como você se manifesta quando a presença de Deus vem sobre você. Eu já rodopiei, eu sou doido. Eu já rodopiei, eu já pulei. Agora, tem certos lugares que nós não podemos fazer isso. Aber Por quê? manche Orte können wir das nicht tun. O apóstolo Paulo ele Der diz: Apostel Paulus se sagt, tu fores fazer algo wenn du etwas e tust, for escandalizar o teu der irmão, skandalisiert uns, não faça. dann tu es nicht. Por exemplo, se eu começar a falar línguas estranhas Wenn aqui, ich Zungensprache tem spreche, gente aqui que não vai entender. vielleicht viele werden hier Vai nicht falar, mas o que ele verstehen, está falando? werden sagen, was sagt er? Não vou entender. Sie werden es nicht verstehen. Se eu começar a pular aqui, Wenn ich tem hier gente também rufe, que não vai entender nada. werden viele auch Agora, nicht quem é verstehen. espiritual vai Aber wer entender. geistlich ist, wird verstehen. Então, a presença de Deus, Gottes quando Gegenwart, ela vem sobre a nossa wenn vida, sie über unser Leben kommt, cada um se manifesta de um jeder jeito. manifestiert sich Cada um anders. tem um comportamento Jeder para demonstrar, independentemente de quando a presença de Deus sobrevém. wenn Gottes Gegenwart über uns kommt. Amém? Mais alguém quer falar alguma coisa? Glória a Deus. Eu sou da Igreja Papai do Senhor. Gottes Frieden sei mit euch. Ich habe eine Weile überlegt, warum wir so. Kannst du schon da liegen, weil irgendwann springe ich auf Portugiesisch. Das ist ja schon so. Und vom Anfang bis jetzt, es geht um Heilung. Oder? Gut. Glória a Deus. Em Lucas 6. Lucas 6. Lucas 6. Lucas 6. Meine Hände in Deutsch. Lukas 6, Verse ab 17 bis 19. Moment, darf ich lesen? Glória a Deus. Und als mit ihnen herabgestiegen war, stand er auf einem ebenen Platz. Und eine Menge seiner Jünger und eine große Menge des Volkes von ganz Judäa und Jerusalem und von der Seeküste von Tyrus und Sidon, welche kamen, um ihn zu hören und von ihren Krankheit geheilt zu werden. Und die unreine Geister geplagten wurden geheilt. Und die ganze Volksmenge sucht ihn anzurühren, denn es ging Kraft von ihm aus und heilte. Halleluja. Also wir haben Gottesdienst gestern Abend und während das Gebet können wir den Gottesdienst leiten. Und der Herr hat, ich bin in letzter Zeit Lukas fest verbunden. Gloria a Deus, preis den Herrn. Und ich mir diese Verse, so hatte meine Augen auf diese Verse de 19. No versículo 19, o Senhor me prendeu nesse versículo. Wo steht geschrieben, die ganze Volksmenge suchte ihn anzurühren. Wenn ich falsch ausgesprochen habe, vergib mir, aber ihr versteht, was ich meine. Also was das Wort sagt. Es waren viele Leute und alle diese Leute wollten das Gleiche, geheilt werden. Alle diese Leute wollten nur Jesus berühren, weil sie wussten, von Jesus in diesem Moment kam Kraft heraus. Das Wort, ich vergesse da das Wort, oder? Das Wort sagt nicht, dass alle von diesen Menschen Jesus berührt haben. Das Wort sagt das nicht in Portugiesisch, sagt es nicht in Deutsch, sagt es auch nicht. Aber diese Menschen, sie haben das in sein Herz. Die Heilung kommt, wenn wir das in unser Herz
feststellen, Jesus ist hier. Jesus ist hier. Jesus ist hier. Und wer will, gestern hat zum Teil auch gesagt, wer will, wer in seinem Herz fest geschlossen hat, heute komme ich zurück nach Hause geheilt. Halleluja. Egal was für ein Leid, egal was für ein Schmerz, egal was wo wir Heilung brauchen. Wenn wir in unsere Herzen wie dieses Menschen da, lesen wir mal 19, Verse 19. Und die ganze Volksmenge suchte ihn anzurühren, denn es ging Kraft von ihm aus und heilte alle. Glória a Deus. Amém. Todos foram curados, porque eles desejavam tocar no Senhor. Eles creram, eles viram, eles sentiram. Tem kraft, tem poder, tem poder. Você curado. Aleluia. Eu quero. E eles foram. A palavra do Senhor diz, né? Foram curados. Alle wurde geheilt durch den Glauben. Es geschieht durch den Glauben. Obwohl da das Wort Glaube nicht steht, aber in dem Moment, wo sie versuchen, Jesus nachzukommen, geheilt zu werden, wurde sie auch von fern geheilt. Und heute wird es nicht anders sein. Amém? Amém. Glória a Deus. Wir danken für diese. Pode traduzir a senhora porque ela não fala Português. Traduz para ela, em nome de Jesus. Glória a Deus. Vou traduzir e você já bem-vindo, em nome de Jesus, assim Silvana. Então, em Lucas 6, né, que nós acabamos de ler essa parte, que creio que a senhora entendeu, diz que havia uma multidão, e a multidão queria tocar Jesus, porque naquele momento eles viam que pessoas eram curadas. O poder da cura estava ali. E eles foram curados sem chegar perto, porque eles apenas decidiram no coração. É no teu coração que você decide. Eu vou ser curada. Eu creio que aqui tem o poder do Senhor. Eu creio que Jesus está aqui neste lugar. Estou falando aqui agora, onde a senhora está sentada. E se a senhora crê, a senhora vai ser tocada. A senhora vai ser curada. E não vai sair daqui do jeito que entrou. Nenhum de nós. Se nós crermos que aqui neste lugar o poder do Senhor está. Amém? Amém. Glória a Deus. Deus. Aleluia. Se for para Jesus, está muito fraca. As palmas que louvam ao Senhor têm que ter mais força. Louvado seja o Senhor. Gott ist gut. Aleluia, Jesus. Louvado seja o Senhor. Gott sei geehrt. A fé Der é o Glaube firme fundamento ist das Fundament daquilo que nós não vemos, von dem, was wir nicht sehen, mas nós cremos. aber wir glauben. Como é que você crê em algo que você não está vendo? Wie kannst du glauben an etwas, was du nicht siehst? Como é que você consegue acreditar em algo que você não pode apalpar? Wie kannst du glauben an etwas, was du nicht berühren kannst? Eu creio, Ich glaube, porque o meu weil coração, mein Herz porque está firmado ist gefestigt na palavra. in das Wort Quando o Gottes. nosso coração, quando a nossa alma Wenn unsere Seele, unser Herz está firmado na palavra, gefestigt ist im Wort Gottes nós cremos sem vermos ohne zu e sehen. temos convicção Und wir haben de Sicherheit, que aquilo é dass verdade. das wahrlich ist. Eu não vejo Jesus, Ich sehe nicht Jesus, mas eu sinto. aber ich spüre. Eu não consigo Ich kann ihn enxergar, nicht sehen, mas eu aber sinto. ich spüre ihn. Eu não consigo ver o Espírito de Deus, Ich kann den Geist Gottes mas nicht todas as sehen. vezes que eu estou Aber clamando, immer wenn ich que eu estou orando, und que eu estou wenn buscando, ich que eu estou suche, pregando, ich eu predige, ich sinto a spüre presença Gottes sobrenatural Gegenwart. desse Deus.
Quando eu sinto esta Und wenn ich presença, diese Gegenwart spüre, eu estou vendo Ele. dann sehe ich ihn. Todas as vezes quando eu dobro os meus joelhos, Immer wenn wir uns hinbeugen eu começo a und orar. wir beten, Irmãos, é algo sobrenatural. Brüder, es ist Parece que o céu se übernatürlich, abre. als würde der Himmel sich öffnen. Eu sinto fogo. Ich spüre Eu Feuer. sinto raios Ich, no meu corpo. ich spüre Strömung. durch É meinen algo Körper. inexplicável. Es ist übernatürlich. Isso é a presença Das dele. ist Gottes Então, Gegenwart. eu não vejo, Ich sehe ihn, mas eu sinto. aber ich spüre ihn. Aleluia. E todas as vezes que eu sinto, Und jedes Mal, wenn ich spüre, eu sei que ele está pronto a manifestar o seu poder. dass seine Kraft manifestiert. Isso é a fé. Das ist der Glauben. Abraão não viu, Abraham sah nicht, mas ele creu. aber er glaubte. Aleluia. Os discípulos, Die Jünger, eles viram Jesus depois que Jesus morreu. nachdem Jesus gestorben Depois que Jesus morreu e und ressuscitou. auferstanden ist, Eles viram Jesus porque Jesus apareceu para weil eles. Jesus ihnen sich zeigte, Eles não tinham entendido ainda sie quando haben noch Jesus nicht falava verstanden, was Jesus sagte, que Jesus ia morrer, mas no terceiro dia ia dass ressuscitar. er am dritten Tag aufersteht. Eles ouviam sempre isso, Sie hörten das, mas eles não entendiam o que aber Jesus sie estava haben es falando. nicht Mas verstanden. quando Jesus Aber als ressuscitou Jesus e auferstanden apareceu no meio und deles, zeigte a mente sich, deles abriu ist die Gedanken hat sich para o que Jesus geöffnet. estava falando. Louvado seja o Senhor. Que esta fé Dass dieser Glaube possa estar sobre o seu coração, über dein Herz sein Sobre a soll, sua alma. über deine Seele. em nome Em nome de de Jesus. Nosso irmão pastor Diego, Der Pastor Diego, glória a Deus. Pode vir aqui na frente, vai ministrar a palavra hoje. Nossa irmã missionária Silvana, pode traduzir hoje? O seu esposo Missionário pregando. Silvana, Pode traduzir, por auf favor. Portugiesisch. Vamos orar para que Deus venha usar o pastor Diego para falar conosco em nome de Jesus. Um amigo de longas datas. Pai Santo, Pai querido, em nome de Jesus Cristo eu quero te pedir que o Senhor venha usar o teu servo, Pai, com poder e autoridade, através da tua palavra. Usa ele, Senhor. Fale conosco, fale com a tua igreja. Prepare o coração do teu povo para ouvir, Pai, a tua palavra. Prepare o coração do teu povo para ouvir, Senhor, o que tu queres falar. O teu servo já está em tuas mãos. Eu te peço, usa ele com poder e glória, em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Halleluja. Amen. Ich begrüße die Gemeinde im Gottesfrieden. Eu sou da igreja da paz do Senhor. Schön seid ihr hier. Halleluja. Bom, vocês estão todos aqui. Ich bedanke mich für die Einladung. Eu agradeço o convite Josué. Ich danke Gott, dass mich hierher gebracht hat. e agradeço a Deus por ter me trazido até aqui. Ist nicht immer selbstverständlich. Haben wir nicht einen guten Gott? Temos Deus bom, não é? Amém. Amém. Wie in einem Psalm steht, es ist schöner, ein Tag nur an der Schwelle des Tempels zu stehen, als 1000 Tage in Como der no Welt. Salmo está escrito, melhor estar nos atos do Senhor do que 1000 anos em algum outro lugar. Glória a Deus. Dá para me ouvir? Wie meine Frau schon gesagt hat, wir durften gestern einen schönen Gottesdienst feiern. Como minha esposa já disse, ontem tivemos belo culto. Manchmal darf ich 3, 4, 5 Mal in der Woche in den Gottesdienst. Às vezes eu posso ir até 5 vezes no culto. Das heißt nicht, dass ich besser bin als ihr, Não significa que eu sou melhor do que os outros, aber ich fühle mich wohl mas eu me sinto bem im Gottesdienst. quando eu vou aos cultos. Ich weiß, wo ich hingehöre. Eu sei onde eu pertenço. Ich weiß, wo ich einen Segen E empfange. sei onde eu posso receber a minha bênção. Und ich weiß, wo ich Heilung empfange. E onde eu posso ser curado. Wie der Bruder Stefan gesagt hat, Stefan, glaube ich. Como o irmão Stefan disse. Ich glaube, dass Heilung stattfindet, Eu creio que há curas. dass Tote auferstehen. Que mortos podem Weil ressuscitar. es steht in der Bibel und ich habe selber schon vieles erlebt. Porque é o que está escrito na palavra e eu mesmo já vivi muitas Und ich coisas. glaube auch, dass E jeder também von creio uns, que cada de nós, auch ich selber, heute hinausgehen wird.
E também hoje nós saímos daqui, anders, als ich hereingekommen bin. estaremos diferentes de como entramos. Aleluia. Halleluja. Wir haben einen guten Gott. Temos Deus bom. Ich weiß nicht, wie dein Leben aussieht, Eu não sei como é que está a tua vida, aber ich denke, mas eu penso über jeden von uns könnte man ein Buch schreiben. que é possível escrever sobre cada de nós livro. Die etwas älter sind, würde das Buch vielleicht etwas dicker werden. Aqueles que são mais velhos terão os livros mais grossos. Die Jungen würde wahrscheinlich das Buch etwas Os dicker. jovens talvez sejam um livro mais fininho. Aber hinter allem Mas atrás de tudo, war immer die Hand todos Gottes. sempre esteve a mão de Deus, Die bewahrte, die durchhalf, die schützte, que cuida, que protege, die löste. que liberta. Und vielmal in unserem Leben E muitas vezes em nossa vida, kommen wir in Situationen hinein, passamos por situações wo wir denken, onde pensamos, wieso diese Situation? por que estamos nessa situação? Es geht dich eigentlich gar nichts an, diese Situation. Ou nós falamos, mas essa situação não tem nada a ver comigo. Wir können nicht in die Zukunft schauen. Nós não podemos ver o futuro. Finde ich auch sehr gut. E eu acho bom assim. Stell dir vor, wir könnten in die Zukunft schauen. Imagine se nós pudéssemos ver o futuro. Stelle ich mir lieber nicht vor. Eu prefiro nem pensar sobre isso. Es reicht in Gott in die Zukunft. É suficiente que Deus saiba o Er futuro. weiß, was morgen ist, übermorgen. Ele sabe o que será amanhã e depois de amanhã. Und als Geschöpfe, Gott hat uns erschaffen, E como criação de Deus, hat Gott uns einen freien Willen gelassen. Deus nos fez e nos deu o livre-arbítrio. Und jeder Mensch kann gegen Gottes Wege und Gebote sich auflehnen. E cada pessoa tem o direito de escolher se quer ou não seguir os caminhos do Senhor e os seus mandamentos. Aber niemand Mas ninguém kann Gottes Pläne pode vereiteln. pode parar ou impedir os planos de Deus. Der Wille Gottes A vontade de Deus wird sich immer durchsetzen. vai sempre prevalecer. Du kannst, wie man so sagt, mit dem Kopf durch die Wand. Você pode bater com essa cabeça na parede quando quiser. Du kannst dich sträuben, du kannst dich auf den Kopf stellen, weißt du, was Pode ich meine? gritar, virar de ponta cabeça. Der Wille Gottes. Mas a vontade de Deus vai sempre prevalecer. Und nebenbei, ich rate dir, E então eu te aconselho nicht gegen Gottes Wille anzukämpfen. a não lutar contra a vontade de Deus. Halleluja. Gott weiß alles Deus sabe de tudo. und er hat einen Plan, einen Weg für mich und dich E Ele tem plano para mim. Ele tem erarbeitet. plano, caminho. Ele trabalhou plano e caminho para mim e para você. Schon als wir in unserer Mutter waren, Ainda quando estávamos no ventre de nossa wie es mãe, im Wort steht. como diz na palavra. Und so wie wir, jeder von uns verschieden sind, Gott sei Dank, E assim como cada de nós somos diferentes um do outro, sind auch unsere Wege verschieden. os nossos caminhos também são diferentes. Obwohl vielleicht du denkst, ja, sie sind gleich. Ainda que você ache que seja parecido com o de alguém. Auf den ersten Blick können sie vielleicht gleich sein, Aparentemente pode até ser igual, aber sie sind doch verschieden. mas no final eles são diferentes. Gott sei Dank. E graças a Deus. Gehen wir ins Wort in Apostelgeschichte. Apostelgeschichte 7, Vers 9 und 10. Atos capítulo 7, versículo 9 e 10. Glória a Deus. Apostelgeschichte 7. Tô chegando. 7, 9.
Glória a Deus. Atos 7, versículo 9 e 10. E os patriarcas, movidos de inveja, venderam a José para o Egito, mas Deus era com ele. E livrou-o de todas as suas tribulações e lhe deu graça e sabedoria ante Faraó, rei do Egito, que o constituiu governador sobre o Egito e toda a sua casa. Und die Patriarchen waren neidisch auf Josef und verkauften ihn nach Ägypten. Os Doch patriarcas Gott war mit ihm und er rettete ihn aus allen seinen Bedrängnissen und gab ihm Gnade und Weisheit vor dem Pharao, dem König von Ägypten. Der setzte ihn zum Fürsten über Ägypten und sein ganzes Haus. Amen. Die Brüder von Josef waren neidisch. Os irmãos de José tinham inveja dele. Neid ist leider auch heute noch sehr weit verbreitet. E hoje em dia a inveja ela alcança, né, grande parte. Leider sogar in Gemeinden. E infelizmente também dentro da igreja. Neid, denke ich, müssen wir auf zwei Seiten, wie man so sagt, wahrnehmen. Nós temos que prestar atenção com relação à inveja de dois lados. Neid kann auf uns zukommen von anderen. A inveja pode vir sobre nós através de alguém que tem inveja de nós. Vielleicht, wenn du einen großen Segen erfahren Por hast. você ter recebido talvez uma grande bênção. Der Neid ist sehr schnell nahe. E rapidamente a inveja de outras pessoas com relação a você se aproxima. Wenn du sehr glücklich bist, Se você está muito feliz, der Neid ist sehr nahe. a inveja se aproxima. Wenn du gesund bist, Se você está saudável, der Neid ist sehr nahe. a inveja, né, eu diria melhor, o invejoso aparece. Auf die andere Seite müssen wir aufpassen, dass wir nicht in Neid hineinfallen. De outro lado, nós temos que prestar atenção, tomar cuidado para que nós não nos tornemos invejosos. Weil ein gewisser Neid, der ist in uns drin. Porque existe dentro de nós um pouco de inveja. Wie können wir dem Neid, wie soll ich sagen, abwenden? E como podemos nos desviar da inveja? Ich sage immer, Eu sempre digo, angenommen, meine Schwester bekommt ein neues Auto. se um irmão, uma irmã ganhou um carro novo, Schönes, großes Auto. bonito e grande, Es hat sogar meine Lieblingsfarbe. é até na minha cor preferida. Gott segne die Frau, Gott segne dieses Auto. Então abençoamos essa mulher, abençoamos esse irmão pela bênção que ele recebeu. Segnen wir einfach diese Person, segnen wir Simplesmente die Sache, abençoamos essa pessoa. dass der Neid nicht in mich hineinkommt. Para que a inveja não cresça dentro de nós. Lass dem Neid keine Chance. Não dê chance para a inveja. Spreche einfach Segen aus. Simplesmente abençoe. Und der Neid, E a inveja, hat keine Macht, in dich hineinzukommen. então a inveja ela não terá poder de entrar dentro de você. Weil wenn du segnest, Porque quando você abençoa, fällt der Segen auf dich retour. você também é abençoado. Ich glaube daran. Assim eu creio. Nassheit, Neid, Eifersucht, Ódio, ciúme, inveja, Gier, Stolz und so orgulho, weiter verhärtet unser Herz. glória a Deus. Es verhärtet unser Herz. Esses sentimentos, eles endurecem o nosso coração. Es macht uns blind. Eles nos cegam Es verwirrt unsere Gedanken e perturbam os nossos pensamentos. und bringt uns von Gott weg. E acaba nos afastando de Deus. Denke
Denk mal darüber nach. Pense sobre isso. Wenn du ehrlich bist mit dir selbst, Se você for sincero contigo mesmo, ist es so. vai ser assim, é assim. Und wie es auch im Jakobusbrief steht, E como está escrito no livro de Jacó. Agora Jacó tem até livro, gente, misericórdia. Jakobusbrief, É Vers, Tiago. Kapitel 4, Tiago 4, Vers 1 bis 10. glória a Ich lese Deus. vor auf Deutsch. Woher kommen die Kämpfe und die Streitigkeiten unter euch? Kommen sie nicht von den Lüsten, die in euren Gliedern streiten? Ihr seid begehrlich und habt es nicht. Ihr mordet und neidet und könnt es doch nicht erlangen. Ihr streitet und kämpft. Doch ihr habt es nicht, weil ihr nicht bittet. Ihr bittet und bekommt es nicht, weil ihr in böser Absicht bittet und es in euren Lüsten zu vergeuden. Ihr Ehebrecher und Ehebrecherinnen, wisst ihr nicht, dass die Freundschaft mit der Welt Feindschaft mit Gott ist? Wer also ein Freund der Welt sein will, der macht sich zum Feind Gottes. Oder meint ihr, die Schrift rede umsonst? Ein eifersüchtiges Verlangen hat der Geist, der in uns wohnt. Umso reicher aber ist die Gnade, die er gibt. Darum spricht er, Gott widersteht den Hochmütigen, den Demütigen aber gibt er Gnade. So unterwerft euch nun Gott. Widersteht dem Teufel, so flieht er von euch. Naht euch zu Gott, so naht er sich zu euch. Reinigt die Hände, ihr Sünder, und heiligt eure Herzen, die ihr geteilten Herzen seid. Fühlt euer Elend, trauert und heult. Euer Lachen verwandle sich in Trauer und eure Freude in Niedergeschlagenheit. Demütigt euch vor dem Herrn, so wird er euch erhöhen. Amen. Amém. Glória a Deus. De onde vêm as guerras e pelejas entre vós? Porventura, não vem disso, a saber, dos vossos deleites, que vossos membros guerreiam, cobiçais e nada tendes, sois invejosos e cobiços, e não podeis alcançar. Combateis e guerreais, e nada tendes, porque não pedis. Pedis e não recebeis, porque pedis mal, para o Glória a Deus. Para o gastardes em vossos deleites. Adúlteros e adúlteras, não sabeis vós que a amizade do mundo é inimizade contra Deus? Portanto, qualquer que quiser ser amigo do mundo constitui-se inimigo de Deus. Ou, cuidais vós que em vós diz a Escritura, o Espírito que em vós habita tem ciúmes. Antes, dá maior graça. Portanto, diz, Deus resiste aos soberbos, dá, porém, graças aos humildes. Sujeitai-vos, pois, a Deus, resisti ao diabo, e ele fugirá de vós. Chegai-vos a Deus, e ele se chegará a vós. Limpai as mãos, pecadores, e vós de duplo ânimo, purificai o coração. Senti as vossas misérias, e lamentai e chorai. Converta-se o vosso riso em pranto, e o vosso gozo em tristeza. Humilhai-vos perante o Senhor, e Ele vos exaltará. Amen. Amém. Glória a Deus. Halleluja. Gott sei gelobt. Demütigt oder beugt euch Se vor dem humilhe Herrn, ou se curve perante o Senhor. so wird er euch erhöhen. Assim Ele vos exaltará. Gehen wir weiter zur Apostelgeschichte, zu Josef. Glória a Deus. Voltamos para o Atos dos Apóstolos. Josef, er José. beugte sich. Agora o versículo do Atos dos Apóstolos, versículo. Das ist schon gut. Er beugte sich vor dem Herrn. José se curvava perante o Senhor.
Er beugte sich nicht nur 1, 2, 3 Mal. E não foi uma, duas, três vezes. Er beugte sich etliche Male. Foram várias vezes. Und es liegt an dir, E depende de você wie viel Mal du dich beugst, wie viel Mal du dich legen willst. você vai se humilhar perante, se curvar perante o Senhor. Ich weiß nicht, wie deine Jugend war. Eu não sei como foi a tua juventude. Ich brauche es auch nicht zu wissen, wie es ich ist. Também não preciso saber, nem quero. Josef war 17 Jahre alt. José tinha 17 anos. In 1. Mose 37. Glória a Halleluja. Deus. Êxodo 37. Sein Vater Jakob, wie wir heute schon gehört haben, hat den Namen Israel bekommen. Gênesis 37. Wie wir heute schon gehört haben, Jakob, Como nós já ouvimos hoje, Jacó der Vater von Josef, foi o pai de José. er hatte Josef lieber als alle anderen. E ele amava José mais do que os outros filhos. Er hatte 12 Söhne. Ele tinha 12 filhos. Und wie schön beginnt die Geschichte. E a história começa muito bela. Er hatte ihn lieber als alle seine Söhne. José era mais amado do que os seus irmãos. Weißt du, die Bibel, sie lehrt ja uns, A Bíblia ela nos ensina. und es ist nicht, wenn wir über etwas lesen, um diese Menschen zu erniedrigen oder wie auch immer, sondern es sollte eine Lehre sein für uns, dass wir das Schlechte, was sie gemacht haben, oder ja, das nicht so Gute, dass wir das besser machen. A Bíblia está aqui para quando nós lermos sobre a vida ou situação de alguém, ela está para nos ensinar a não fazer como eles faziam ou a fazer como eles faziam de acordo com o bom ou o mal que eles fizeram. Und wenn wir die Geschichte von Josef kennen, E como nós conhecemos a história de José, lehrt uns das, dass es gar nicht gut ist, ein Kind zu bevorzugen. ela nos mostra que não é bom colocarmos mais privilégios para um filho só. Wir sollten alle Kinder gleich Devemos behandeln. tratar todos os filhos da mesma forma. Wir haben je 2 Stiefkinder. Nós temos, glória a Deus. Gente, como é que fala? Enteados. Und ja, ich sage es ist schwierig, die Stiefkinder und deine eigenen Kinder gleich zu E behandeln. eu digo que é difícil você tratar os enteados e os próprios filhos da mesma forma. Und ich denke, ich habe immer mein Bestes gegeben, sie gleich zu behandeln. Eu tentei dar o meu melhor para tratá-los igual, So wie wir auch überhaupt alle Menschen gleich behandeln da sollen. mesma forma que devemos tratar todas as pessoas iguais. Jeder Mensch ist gleich viel wert. Todas as pessoas têm o mesmo valor, Weil Jesus Christus, porque Jesus, sieht jeden Menschen gleich. ele vê as pessoas todas da mesma forma. Er behandelt jeden Menschen Ele gleich. trata todos da mesma forma. Ob du jetzt Pastor bist oder Direktor oder ein Universitätsprofessor oder weiß ich, du bist nicht mehr wert. Se você é pastor, é diretor ou universitário, o teu valor é o mesmo. Ein Titel, Título, hast du mehr, wie sagt man, ich habe das Wort é porque eu não estou falando. Priorität, Glória a Deus, Deus é bom, Deus é bom. Halleluja. Glória a Deus. Aleluia. Wir sollten alle Kinder gleich behandeln. Devemos tratar os filhos todos do mesmo modo. Und so schön wie die Geschichte begonnen hat, E assim como a história começou bonita, a história de José, ist auf einmal alles anders geworden. de repente mudou a situação.
Wie viel Mal in unserem Leben? E quantas vezes em nossas vidas, Vielleicht auf die andere Minute. Wird das ganze Leben auf den Kopf gestellt. a vida, às vezes em nossas vidas, de repente muda tudo e vira tudo de ponta cabeça. Das Leben wird durchgeschüttelt. A vida da gente, de repente, é sacudida. Ich denke, das hat schon jeder einmal erlebt. Eu penso que todos já viveram isso uma vez, pelo menos uma vez. Ich weiß auch zum Beispiel, als meine Frau und ich Jesus Christus angenommen haben. Eu sei quando a minha esposa e eu aceitamos Jesus, Unser Leben wurde auch durchgeschüttelt. a nossa vida também foi sacudida. Gott sei Dank. Graças a Deus. Unsere Freunde wollten auf einmal nichts mehr wissen von uns. Os amigos já não queriam mais saber da gente. Gott sei Dank. Graças a Deus. Weil wenn wir unseren Kollegen angehängt hätten, dann wären wir heute nicht hier. Porque se nós tivéssemos colados com as amizades que nós tínhamos antes, não estaríamos aqui hoje. In Vers 4 No versículo 4 de Gênesis 37, creio eu. steht, ja, in Kapitel 37, steht, die Brüder hassten ihn. Está escrito que os irmãos de José o odiavam. In Vers 5, Josef aber hatte einen Traum und verkündete ihn seinen Brüdern. Da hassten sie ihn noch mehr. E no versículo 5 diz que José, ele tinha sonhos e contou esse sonho para os seus irmãos, assim fazendo com que os irmãos o odiassem ainda mais. Hatte einen Traum. José tinha sonho. Und ich weiß nicht, ob du schon mal einen Traum hattest. Eu não sei qual é o teu sonho, se você já teve sonho. Ich sage jetzt ein Traum von Gott, vielleicht eine Offenbarung. Sonho, uma revelação da parte de Deus. Ich hatte schon einige, Gott sei Dank. Glória a Deus. Aber ich sage immer, mas eu sempre digo, pass auf. Cuidado. Frage zuerst Gott. Pergunte primeiro a Deus. Soll ich diesen Traum jemandem erzählen? Se você deve contar este sonho a alguém. Soll ich ihn erzählen? Devo contá-lo. Vielleicht bevor eintrifft, dieser Traum. Antes que esse sonho venha se realizar. Weil ein Traum Gottes, trifft ein. Porque o sonho de Deus, ele sempre chega. Sagt nicht, am 27. August trifft ein. Ele não vai dizer no dia 27, se ele não disser no dia 27 de agosto vai acontecer. Aber wird eintreffen. Mas vai acontecer. Und wir müssen aufpassen. E temos que tomar cuidado. Weil der Feind, porque o inimigo, ele está ao redor. Josef war noch sehr jung. José era muito jovem. Mit der Zeit lernen wir dazu, Gott gibt uns Weisheit. E com o tempo nós aprendemos através da sabedoria que Deus nos dá. Aber pass auf. Mas tenha cuidado. Wem du deine Träume a quem você conta o teu sonho. Halleluja. Kommen wir zu Vers 8. Da sprachen seine Brüder zu ihm: Willst du etwa unser König werden? Willst du über uns herrschen? Darum hassten sie ihn noch mehr, wegen seiner Träume und wegen seiner Reden. Amen. No versículo 8 está escrito assim: Então disseram seus irmãos: Tu, pois, deveras reinarás sobre nós? Tu deveras terás domínio sobre nós? Por isso, tanto mais o aborreciam ou o odiavam, por seus sonhos e por suas palavras. In Vers 10. E no versículo 10. Tadelte ihn sein Vater. Ele contou ao seu pai.
Und er hat gesagt, sollen etwa ich und deine Mutter und deine Brüder kommen und uns vor dir zur Erde niederbeugen? E o seu pai diz para ele: porventura viremos eu e tua mãe e teus irmãos a inclinar-nos perante a ti em terra. Vers 11. Und seine Brüder waren eifersüchtig auf ihn. E no 11 está escrito que os irmãos de José tinham ciúmes dele. Und sein Vater aber bewahrte das Mas o pai guardava em seu coração. Gedächtnis. Ja, so schnell können sich Geschichten ändern. Rapidamente, histórias mudam. Weil die Frucht des Hasses, des Neides, Porque o fruto do ódio, da inveja, was ist die Frucht davon? qual é o fruto, o resultado disso? Der Tod. É a morte. Die Frucht des Neides, Stolz, Eifersucht O fruto da inveja, do ciúme, ist der Tod. da dureza do coração, é a morte. Der geistliche Tod. Uma morte espiritual. Amen. Und durch diesen Hass Através do ódio, wurde eben der Tod. Die Brüder wollten Josef töten. através do ódio que os irmãos de José tinham dele, eles começaram a querer matá-lo. In Vers 20. No versículo 20. Und nun kommt und lasst uns ihn töten und in eine Zisterne werfen und sagen, ein böses Tier habe ihn gefressen. Dann wollen wir sehen, was aus seinen Träumen wird. Vinde, pois, agora e matemo-lo, e lancemo-lo numa dessas covas, e diremos: uma besta fera o comeu, e veremos que será dos seus sonhos. Vers 24. Und sie ergriffen ihn und warfen ihn in die Zisterne. Die Zisterne aber war leer und es war kein Wasser. E tomaram-no, no versículo 24, e lançaram-no na cisterna. Porém, a cisterna estava vazia, não havia água nela. Halleluja. Weißt du, wo ich über das Wort meditiert habe? Ich habe es schon x-mal durchgelesen. Quando eu meditava sobre essa palavra, que eu já li várias vezes, Schon eine Weile nicht mehr. e já tinha um tempo que eu não li essa passagem, Und ich habe gelesen, quando eu li, im Vers no 24, versículo die 24, Zisterne aber war leer. Halleluja. a cisterna estava vazia, o Und poço es war estava kein Wasser vazio, darin. não Halleluja. havia água ali dentro. Ich habe das schon x-mal gelesen, also gelesen und nicht gelesen. Ich weiß nicht, wie es dir manchmal geht. Glória a Deus. Eu já li várias vezes e já reli várias vezes, Auf einmal lesen wir einen Vers mas de repente a gente lê um versículo und wir interpretieren etwas anderes, etwas Neues. e entendemos algo diferente. Und das ist so sehr wichtig. Die Zisterne aber war leer. E aqui nesse versículo é muito importante que a cisterna, o poço, estava vazio. Und es war kein Wasser darin. Não havia água ali dentro. Apostel Josué. Apóstolo Josué, Ich würde behaupten, eu diria dass es dazu mal viele Zisternen gab. que naquele tempo haviam muitas cisternas, Aber es gab keine einzige Zisterne in dieser Zeit, mas não havia cisterna que naquele tempo die leer war, die kein Wasser hatte. estivesse vazia, que não tivesse água. Es gab keine einzige. Não havia uma. Entweder war Wasser drin Ou se não tinha água dentro, oder es waren Schlangen, tinha Skorpione, cobra, Ratten oder tinha weiß ich was escorpião, darin. tinha rato, sabia lá o que tinha, mas algo sempre tinha. Und ich glaube daran, E eu creio dass Gottes Hand que a mão de Deus diese Zisterne gereinigt hat. esvaziou esse poço. Glória a Deus. Gottes Hand. A mão de Deus. Vielleicht fühlst du dich wie in einer Zisterne. Talvez você se sinta como se tivesse sido lançado em um poço. Vielleicht wie in einer Gefangenschaft.
numa prisão, Aber Gottes Hand ist mas a mão de Deus está ali. so wie die Hand Gottes diese Zisterne gereinigt hat, Assim como a mão de Deus limpou esse poço um Josef zu beschützen, para a proteção de José. weil Gott Porque Deus hatte einen Plan. tinha um plano com José. So wie mit dir einen Plan Assim hat. como ele tem um plano com você. So wie mit dir einen Plan hat. Como ele tem um plano com Die você. du heute nicht verstehst. Se hoje você não entende, Aber eines Tages dia wirst du dich vielleicht an diesen heutigen Morgen erinnern. você se lembrará talvez nesta manhã. Gottes Wege O caminho de Deus sind tiefgründig. é profundo. Und vielmals E muitas vezes erfahren wir erst Jahre später, descobrimos isso anos mais tarde. wo dich Gott durchgeführt hat. Por onde que Deus te guiou. Vielleicht auf einem sehr holprigen Weg. Talvez em por um caminho de altos e baixos, Aber er hat einen Weg für dich vorbereitet. mas Ele preparou um caminho para você. Ich weiß, du glaubst nicht daran. Eu sei que você não crê, Aber eines Tages mas dia wirst du dich an diesen heutigen Morgen erinnern. você vai se lembrar desta manhã. Glória a Deus. Die Zisterne aber war leer und es war kein Wasser. O poço estava vazio e não havia nada dentro. Halleluja. Josef wurde verkauft José foi vendido und von dem Ägypter Potiphar als Sklave e gekauft. foi comprado por um egípcio com o nome de Potifar. Man könnte sagen, ungerecht alles. Poderia se dizer que tudo foi de forma injusta. Vielleicht ist jemand heute Morgen hier, Talvez esteja alguém aqui hoje der auch sagt, ich bin in einer ungerechten que Situation. também diga que está vivendo uma situação de injustiça. Aber machen wir uns keine Gedanken, Mas não ficamos preocupados com isso. ob die Situation gerecht oder Se a ungerecht ist. situação é justa ou injusta, Verlieren wir keine Zeit damit. não perdemos o nosso tempo com ela. Vielleicht denkst du, Talvez você pense, ja Pastor, du hast leicht reden, du kennst meine pastor, você Situation. pode falar facilidade, você não conhece a minha situação. Ich kenne sie nicht, Não a conheço. aber ich sage dir eins, Mas uma coisa eu te digo, Gottes Hand ist mit dir. a mão de Deus é contigo. Verliere keine Zeit, darüber nachzudenken. Não perca tempo se preocupando com a justiça ou injustiça da situação. Wie deine Situation momentan aussieht. Glória a Deus. Weil Gott Porque Deus hat einen Weg geplant. planejou um caminho para você. So wie es mit Josef war. Assim como ele foi com José. Kapitel 39. Vers 2 und 3. Und der Herr war mit Josef, und er war ein Mann, dem alles gelang, und so durfte er im Haus seines ägyptischen Herrn bleiben. Und als sein Gebieter sah, dass der Herr mit ihm war und dass der Herr in seiner Hand alles gelingen ließ, was er unternahm, da fand Josef Gnade in seinen Augen und durfte ihn bedienen. Und er setzte ihn zum Aufseher über sein Haus und gab alles, was er hatte, in seine Hand. Amen. E o Senhor estava com José, e foi varão próspero, e estava na casa de seu senhor egípcio. Vendo, pois, o seu senhor que o Senhor estava com ele, e que tudo o que ele fazia, o Senhor prosperava em sua mão, José achou graça aos seus olhos e servia-o. E ele o pôs sobre a sua casa e entregou na sua mão tudo o que tinha. Halleluja. Eine, könnte man sagen, schöne Situation, alles hat sich gelegt. Eine schöne Situation, alles hat sich gelegt. Gelegt. Uma situação boa. Frieden, Glória a Deus, glória a Deus.
é uma situação bonita, porque tudo se resolveu. Hatte, könnte man sagen, ein schönes Leben. José começou a ter uma vida boa, pode-se dizer uma vida bonita. Aber wir müssen aufpassen, gerade wenn es in unserem Leben so schön ruhig alles wird, Mas temos que tomar cuidado, principalmente quando na nossa vida está tudo correndo muito bem. es ist nicht gut, ist meine Meinung. A minha opinião é que não é bom. Weil wenn es auf einmal ruhig über längere Zeit wird, Porque quando a nossa vida por um longo período calmaria, fühlen wir uns sehr schnell stark. começamos a nos sentir fortes e poderosos. Wir fühlen uns vielleicht sogar als König. E às vezes até como se fôssemos os reis. Und es kann uns nichts im Wege stehen. Unser Ich. O nosso eu se torna como se nada pudesse nos impedir. Und so, wie es Josef gegangen ist er wieder gefallen, wie man so schön sagt. E como estava tudo bem com José, Da kam die Frau des Potiphars aconteceu que chega a esposa de in die Potifar, Geschichte, die wollte ihn verführen. que queria seduzi-lo. Können wir lesen in Vers 8. No versículo 8. Und er ist treu geblieben, Josef. Er ist treu geblieben gegenüber Potiphar, gegenüber Gott. Und so müssen wir auch als Christ sein. E José, ele permaneceu fiel com relação ao seu patrão, Potifar, e também a Deus. Wir müssen nicht nur gegenüber Gott treu sein, É assim que devemos ser, não apenas fiéis com relação a Deus, wir müssen auch treu sein, zum Beispiel gegenüber dem mas Arbeitgeber. também devemos ser fiéis para com os nossos patrões, os nossos chefes. Was unser Arbeitgeber uns in die Hände legt, Porque aquilo que ele coloca em nossas mãos, müssen wir auch treu sein. devemos ser fiéis com isso. Weil er vertraut uns, Porque o Senhor, ele confia em nós, nosso patrão confia em nós, gibt uns eine Arbeit nos dá um trabalho und wir müssen das aus unserem Besten erledigen. e devemos fazê-lo com o nosso melhor. Die Frau von Potiphar ist täglich gekommen, wie es in der Bibel steht. A esposa de Potifar vinha diariamente Und sie wollte immer mehr, sie wollte sich zu ihm legen. e tentava seduzir a José, ela queria se deitar com ele, Aber er blieb sich selber mas treu. ele permanece fiel. Weißt du, wenn du eine bestimmte Intimität mit Gott aufgebaut hast, Quando você construiu uma certa intimidade com Deus, du musst dir selber treu sein. você tem que ser fiel contigo mesmo. Treu sein gegenüber Gott, dir Ser selber. fiel contigo mesmo e com Deus. Treu sein gegenüber Schwestern und Brüdern, E com relação aos seus irmãos na fé. gegenüber allen. E com relação a todos. Josef ist geflohen. E José, ele fugiu. Ich denke, das Beste, was er machen konnte, Penso que foi o melhor que ele pôde fazer, fugir daquela situação. je früher wir sehen, dass es eine Sünde wird, Quanto mais cedo nós percebemos que estamos sendo tentados pelo pecado, je einfacher ist es, von der Sünde sich wegzuhalten. é mais fácil fugir, se manter distante desse pecado. Und dadurch kam er ins Gefängnis. E por causa disso, José acabou sendo preso. Aber auch dort, Mas ainda assim, lá na prisão, was war dort? o que aconteceu lá? Vers 21. No versículo 21, Der Herr aber o Senhor, war mit Josef porém, estava com und José verschaffte ihm Gunst
und schenkt ihm Gnade e vor lhe dem deu Augen graças des Herrn. perante os olhos do carcereiro. Der Herr war auch dort. O Senhor também estava ali no cárcere com José. Der Herr war auch dort. O Senhor estava ali com ele. Und auch ich glaube daran, Eu creio, egal wo du hingehst, auf Gottes Weg, que independentemente de onde o caminho do Senhor te levar, ist der Herr mit dir. Ele vai estar contigo. Halleluja. Und wie man so, wir können nicht die ganze Geschichte genau durchgehen, die Zeit lang nicht. Könnte man sagen, direkt vom Gefängnis zum König, zum Pharao. Nós podemos dizer que José ele foi diretamente da prisão para o trono. In Vers 2, in 1. Mose 41, Kapitel 41, Vers 42. Como podemos ver no capítulo 41, versículo 42. Und der Pharao nahm den Siegelring von seiner Hand und steckte ihn an die Hand Josef. Und er bekleidet ihn mit weißer Leine und legte eine goldene Kette um seinen Hals. E tirou Faraó o anel de sua mão e pôs na mão de José, e o fez vestir vestes de linho fino, e pôs colar de ouro no seu pescoço. Gott, er führt dich zum Sieg. Deus, ele te leva até a vitória. Und er gibt dir eines Tages den Siegelring. E dia ele te dará o anel da vitória. Und so konnte Josef seine ganze Familie E dessa forma, vom Hungerstod erlösen. José pode livrar toda a sua família e o povo, So wie die zukünftigen Generationen. assim como as gerações que veio depois. Gottes Wege sind so Os tiefgründig caminhos de Deus, eles são tão profundos und manchmal so schwer zu e verstehen. muitas vezes difícil de ser entendido. Aber halten wir an seiner Verheißung Nós fest, permanecemos em suas promessas. dass wir eines Tages De que dia in das Land, wo Milch und Honig fließt, estaremos na terra que mana leite e mel, eintreten dürfen. Egal, independentemente wo dein Weg durchführt. por onde passar o teu caminho. Er wird holprig sein, er wird holprig sein, Glória a Deus. über Berg und Tal Vai führen. ter ciladas. Ele vai ter altos e baixos, Es werden Blitze eintreffen, Donner, terão tempestades, Erdbeben, glória a Deus, Stürme. tempestades, com tudo que tem direito, de terremoto, com... Aber halte fest auf Mas deinem Weg, auf Gottes permaneça Weg. no caminho do Senhor, Weil Gott, porque Deus, er führt dich Ele vai te guiar mit seiner starken Hand. com a sua poderosa mão. Und dort, wo unser Weg hinführt, ins neue Jerusalem, E Ele te levará para a Nova Jerusalém. dort wird es keinen Hass mehr geben, Lá não vai haver mais ódio, wird es keinen Neid mehr não geben, vai haver mais wird inveja es keine Verurteile mehr e geben, nem julgamentos. kein Tod, kein Hass. Não vai ter ódio, não vai ter dor, não vai ter morte. Es wird Frieden sein, Haverá apenas paz. gelobt und gepriesen. Glória a Deus. Und wir werden dort bei unserem König E sein, nós estaremos junto com o nosso Rei. unserem König, Nosso Rei. Gott, den Allmächtigen. Deus Todo-Poderoso. Amém. Halte fest Permaneça firme auf deinem Weg, no teu caminho. auch wenn es vielleicht im Moment nicht so aussieht, Ainda que eu não pareça ser, aber es wird vergehen. mas passará. Halte durch, Permaneça firme. halte durch. Permaneça firme. Er wird dich führen, Ele vai te guiar. vergiss das nicht. Nunca esqueça Und disso. er ist immer an deiner Stelle, Aleluia. Ele Es está immer bei sempre dir. contigo. egal in welcher Situation, Igual qual seja a situação. egal zu welcher Tageszeit.
ou ao tempo. Egal zu welcher Nachtzeit. Er ist immer für dich da. Ele está sempre contigo. Halleluja. Amen. Amém. Glória a Deus. Halleluja. Amen. Amém. Glória a Deus. Aleluia. Glória seja dada a Jesus. Por isso nós estamos indo? Glória seja dada a Jesus. Que Cristo Israel Jesus. Resumindo o que o pastor pregou, fazendo um resumo. Glória a Deus. A força vai ser pastor gepredigt hat. Tem pecado que nós não podemos só orar. Es gibt die Sünde, woraus es nicht, wenn wir nur beten. Tem pecado que nós temos que correr. Es gibt die Sünde, wo wir davon springen müssen. Vou dar um exemplo. Zum Beispiel, Eu sou homem. ich bin ein Mann. Sou pastor, mas sou homem. Ich bin ein Pastor, aber ich Se bin chega ein Mann. uma mulher bonita perto de mim, Und wenn eine hübsche Frau annimmt daqui a pouco começa a querer me seduzir. und fängt mich zu verführen. Eu não tenho que ficar orando. Ich muss nicht Zeit verlieren mit dem Gebet. Eu tenho que correr. Ich muss davon fliehen. Porque homem é homem. Weil ein Mann ist ein Mann ist ein Mann. Mulher é mulher e homem é homem. Frauen sind Frauen, Agora Männer sind chega uma Männer. mulher bonita perto de mim, Aber wenn kommt eine hübsche Frau in meine Nähe começa a querer me seduzir. und fängt versuchen mich zu Aí eu verführen, fico ouvindo. aber dann gebe ich Die dir ouvindo. Ohren und hör zu, hör zu. Sabe o que vai acontecer? Weißt du, was geschehen wird? Daqui a pouco eu vou pecar. Plötzlich werden die in Sünde fallen. Ela vai me ganhar no papo como a serpente ganhou Eva. Sie werden mich verführen, wie die Schlange Eva verführte hat. Aí você pergunta, pastor, você já passou por isso? Und dann fragst du dich, Pastor, ist dir so was Você schon já geschehen? viveu algo assim? Hast du schon etwas so erlebt? Já. Ja, das habe ich. Eu tinha 23 anos. Ich war, Eu tinha 23 anos. ich war Eu trabalhava numa firma, ich arbeitete für ein eu era segurança, Ich war dort Vater e havia uma segurança mulher que trabalhava junto comigo. und es gab eine Frau, die mit E mir havia uma arbeitete. bombeira também que trabalhava junto comigo. Und eine andere, die auch, also zwei Frauen, die wir zusammen schaffen. Eu ficava do lado de uma portaria e ela ficava do outro. Ich stand in einer Seite von der Eingangstür und sie auf der anderen E Seite. a gente monitorava todo mundo que entrava. Era 6.000 pessoas que entravam e saíam. Und alle, die rein und die reinkommen, haben wir kontrolliert. E um dia ela começou com palavras de sedução. Eines Tages fängt sie versuchen, durch Worte mich zu verführen. Eu repreendi ela. Und ich habe sie Eu falei, eu abgelehnt. sou um servo de Deus. Ich sagte, ich diene Gott. Você deve respeitar a minha pessoa. Du solltest mir Respekt Não mir deve falar essas gegenüber coisas para zeigen. mim. Und solche Sachen nicht zu mir reden. E se você continuar, eu vou pedir para o chefe trocar você e colocar outra no seu lugar. Und wenn es so weitergeht, ich sage der Chef, Ou seja, der sollte dich eu rausnehmen. corri do pecado. Ich fliehe. Tem pecado que nós Von temos que dieser correr. Sünde. Es gibt die Sünde, wo wir Ou davon você springen corre, müssen. Entweder springst du davon, ou como diz o ditado, o bicho pega. oder wie ich sage, du wirst festgenagelt. É melhor correr e continuar em comunhão com Deus. Besser ist, davon zu springen und weiter mit dem Gott bleiben. Amém. Glória a Deus. Deus seja louvado. Vamos participar do corpo e do sangue de Cristo. Amém? Semelhantemente, tomou o pão, partiu e disse: tomai e comei, este é o meu corpo que foi partido por vós. Pai Santo e Pai querido, neste momento, Senhor, eu consagro a Ti, ó Deus, este pão no modelo de Israel que foi comprado. Nós consagramos a Ti e pedimos, coloca a Tua bênção. Que o Teu povo que ao comer a Tua carne, Senhor, venha a ser fortificado, venha a ser alimentado, venha a ser purificado. Que esta aliança da graça venha a ser renovada. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Und im Namen des Brot und segne das Brot, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Glória a Jesus.
Tisch ist voll bereit für die Seinen aller Deus Zeit. poder passar. Denn nun kommt er zum Abendmahl. Manna schenkt der Himmelsbrot, macht uns frei aus aller Not. Oh, wie köstlich hat's die Auserwählte Zeit. Jesus ruft einmal, es steht für euch bereit. Meine Tafel voll gedeckt zu aller Zeit. Aus dem Wasser macht der Wein und alle Freunde zu herein. Semelhantemente também tomou o vinho e disse: Tomai e bebei, este é o meu sangue que foi derramado por vós. Er nahm das Wein und sagte, das ist mein Blut, der für euch bewusst worden ist. Pai Santo, em nome de Jesus, Vater, im Namen nós Jesus, consagramos a Ti wir segnen, feiern es dir e pedimos a Tua bênção. und bitten dir nach deinem Em Segen. nome de Im Namen Jesus, Jesus. que os Teus filhos ao tomarem Dass deine sejam Jünger fortificados, sollen santificados, gestärkt werden, gereinigt werden. os seus pecados sejam perdoados, Und ihre Söhne sollen vergeben que werden. a aliança da graça venha Das ser ist renovada. Bund des Em Gnade nome erneuert de wird. Jesus. Im Namen Jesus. Amém. Alle gläubig zu, kommt herein. Jesus ruft einmal, ich steh's für euch bereit. Meine Tafel voll gedeckt zu aller Zeit. Der die Menge einst gespeist, aus dem Wasser macht der Wein, ruft er alle freundlich zu, kommt herein. Aleluia. Und Gottes Lamm die Braut zu der Heimat hoch erbaut. Sie die Scharen sich dort sammeln ohne Zahl. Was wird das für Mode sein, wenn die Segel weiß und rein ewig weilen mit dem Herr beim Abendmahl? Vencerá o mestre chama, vencerá. Mesmo hoje tu pode saciar. Poucos pão multiplicou, água em vinho transformou. Vem faminto a Jesus vencerá. Seja renovado, Senhor. Que a tua presença santa sobrevenha sobre os teus servos. Em nome de Jesus Cristo. Que a aliança da graça, Senhor, seja renovada. Que o teu sangue nos purifique de todo Dein Blut pecado. soll uns Que a tua reinigen, carne nos fortaleça. dass wir dein Em Fleisch nome de stärken, im Jesus Namen Cristo de Jesus Nazaré. von Eu te Nazareth. peço, Pai, Ich bitte dich, Vater, Narabashuri Kanarabai. Estamos gratos a wir Ti, sind Senhor, dir dankbar por esta für comunhão. diese Estamos gratos a Gemeinschaft. Ti por este perdão, por Wir esta graça. sind dir Em dankbar nome für de die Jesus. Vergebung, Tua presença santa, dass deine Gnade sobrevenha, meu so Pai, weiterhin sobre este lugar. in diesem Ort sein. Em nome de Im Namen Jesus. Jesus. Amen. Receber a bênção apostólica. Glória a Deus. Esquecemos de tirar as ofertas hoje, né? Irmãos que se sentirem ofertar depois, Wer nachher die Opfergabe geben will, kann einfach vorne tun. Nós esquecemos de Wir haben heute vergessen, que o amor de Deus, dass die Liebe a Gottes graça do nosso Senhor und die Jesus Gnade Cristo des Herrn Jesus e as Christus, duas consolações do Espírito Santo, des sejam Heiligen com todos Geistes, nós, não só hoje, von mas uns para sein, um todos heute und für sempre, immer. nos digamos Amém. amém, Jesus. Domingo que vem, irmãos, Nächsten Sonntag eu estarei pregando predige ich sobre o tema über das Thema os 4 tipos de pessoas que Deus usa. die 4 Arten von Menschen, die Gott gebraucht. Os 4 tipos de pessoas que Deus usa. Se você conhece alguém Wenn du jemanden kennst,
que tem problemas der espirituais, geistliche Probleme hat, que é perseguido espiritual, der verfolgt wird, convide para participar desse, lade ihn ein für diesen Sonntag. porque coisas Weil espirituais Dinge, geistliche Dinge, não é psicólogo que ist vai nicht resolver, psychologisch helfen. não é médico que vai Kein resolver, Arzt kann helfen. não é comprimidos, medicamentos que vai resolver. Coisas espirituais, o que resolve é o poder Ist de die Kraft Deus. Gottes, diese Dinge. Então, eu convido a você Darum lade ich a ein. convidar quem você Lade conhece, ein, der du bist, que é perseguido der espiritualmente, geistliche que tem Verfolgung hat, problemas die espirituais, geistliche Probleme para estar hat, juntamente conosco. mit uns hier Que zu Deus sein. nos abençoe em nome de Das Gott euch Jesus. segne. Amém. Jesus. Amen. Amém. Vencerão nesta chuva, vencerão. Nossa,